Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini, ɣer tedwilt akini, isallen ineggura i d-yuɣalen i tikkelt nniḍen, ass akini n 27 ɣuct 2024, akken ad d-nawi ɣef temlilit i d-yellan tameddit akini gar terbaɛt n la JSK akked terbaɛt Al Daid i s-qqaren, tmurt n les Émirats Arabes Unis, dihina di Ṭṭurk, anda d-yettili uheggi n terbaɛt n la JSK i tilɣuɣa useggas akini, ara yebdun ass n 21 septembre neɣ 21 septembre. Donc, newwi-awen-id déjà une vidéo uqbel, nniɣ-as ad nuɣal ad d-nawi un peu plus de détails, u ad d-nawi diɣen kra isallen nniḍen i yeɛnan ama d le football, ama d ayen nniḍen, ama d le football, ama d leqdicat i yettilin di tudrin akken teẓram. Donc, surfut-aɣ kan retard akini i d-yellan ass akini, waḥed n cḥal n ddqayeq akini, 38 n ddqayeq n retard. Surfut-aɣ, umbeɛd ad tt-id-twalim, c'est une vidéo. Ihi timlilit i d-yellan, timlilit tis tlata i turar terbaɛt n la JSK, timlilit uheggi neɣ match amical i d-yellan gar terbaɛt n la JSK akked Al Daid, terbeḥ-itt la JSK 3 yiswiyen ɣer 1, d iswiyen i d-yewwi Berkan di dqiqa tis 69, Boualia di dqiqa tis 89 sur penalty, akked Boualia di dqiqa tis 90 plus 2 minutes. Donc les temps additionnels, akken s-qqaren diɣen les temps morts zik, tura qqaren-asen additionnel. Wid yekkan i temlilit akini ur d-banen ara yismawen akk n wid i d-yekkan, meɛna nefhem-d à peu près. Tamezwarut, le 11 i d-ikecmen, tarbaɛt i d-ikecmen principal, d Merbaḥ, Neccaṭ, Mɛemmri, Ben Zayed, Muqeddem, Ṣar, Kanuti, Cekkal, Axrib, Reǧem akked Watara. Donc, di terbaɛt akini, bien sûr, yella wayen i nrumarki, tamezwarut, Merbaḥ daymen d amezwaru i d-ikeččem. Llan tlata yemyuraren stable deg les postes-nsen, timliliyin akk i d-yellan, llan-d deg uḥric amenzu, kecmen-d, wikini d Ṣar, Kanuti akked Cekkal. Ass akini, akken teẓram, timlilit iɛeddan, Reǧem ad yili yeblisi neɣ yeɛya, yuɣal-d ass akini, am netta, am Muqeddem akked Ben Zayed i d-yuɣalen deg uḥric aki amenzu. Ma d Ḥamidi ur d-iban ara di temlilit tamezwarut, ur d-iban ara, umbeɛd llant-d akka timlilit iɛeddan akked takini, ulac-it, ɛla ḥsab isallen i d-wwin fell-as, ladɣa deg uɣmis compétition, nnan-d ad yili yeblisi deg wayen umi qqaren ischio-lombaire. Ur ẓriɣ ara amek i sen-qqaren exactement d acu-ten. Diɣenni, Madani ulac-it deg uḥric amenzu, di le 11 i d-ikecmen ulac-it. Ayen i nwala diɣenni, wid i d-ikecmen, imyuraren i d-ikecmen, d nutni i ixedmen la différence. Eh oui, bien sûr, wikini, bien sûr, d Berkan i d-ikecmen deg uḥric wis sin, yewwi-d iswi, yekcem-d Boualia, yewwi-d iswi sur penalty, akked Boualia, yekcem-d deg uḥric wis sin ula d netta, yewwi-d iswi. Donc, d wid i d-ikecmen deg uḥric wis sin, d nutni, grâce à eux, akken qqaren s trumit, i terbeḥ terbaɛt n la JSK. Ad d-smektiɣ kan d acu les buts akk i d-tewwi jusqu'à présent, les matchs akini, trois matchs i texdem la JSK. Donc, le match amezwaru, tella-d terbaɛt la JSK contre Turgutlu, donc n Ṭṭurk, terbeḥ JSK 2 yiswiyen ɣer 1, i d-yewwin iswiyen akini d Reǧem akked Axrib. Deg temlilit tis snat i d-yellan contre Lmuḥerreq, donc Lbeḥrin, d Leḥmari i d-yewwin iswi di dqiqa tis 8. Ma d ass-akini, d Berkan akked Boualia, d Boualia, d nutni i d-yewwin iswiyen i si terbeḥ la JSK, tlata yiswiyen ɣer yiwen. Donc, wagi les buteurs. Akkagi tura tesɛa la JSK setta les buteurs, setta i d-yewwin imenṭagen, i d-yewwin les buts di les matchs amicaux-yagi, trois matchs amicaux i texdem jusqu'à présent terbaɛt la JSK. Donc, d Redjem, Axrib, Leḥmari, Berkan, Boualia akked Boualia, kul yiwen yewwi-d iswi. Setta yiswiyen, lweqt ideg la JSK wwin-as-id tlata yiswiyen, tamezwarut contre Turgutlu n Ṭṭurk, wwin-as-id iswi, u normalement yella lweqt-nni d Gaya Merbaḥ. Umbeɛd timlilit match nul akked terbaɛt Lmuḥerraq, diɣen wwin-as-id iswi. Ass-agi diɣen terbaɛt akini d wi turar Al Dayed n les Émirats Arabes Unis, wwin-as-id iswi. Tlata yiswiyen, donc la défense, ça pose problème i d-icebba Rebbi nekkini, neɣ ur neẓra ma la défense, neɣ imahat le gardien, anwa le gardien ur d-iban ara, anwa le gardien i umi d-wwin iswiyen akini. Donc, d waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ pour le moment. Ma yella kra, bien sûr, ad d-nuɣal ɣur-s di les pages spéciales ara d-nexdem mbeɛd, bien sûr. Pour le moment, d aya kan i d-yeffɣen di terbaɛt n la JSK ɣef wayen yeɛnan timlilit akini. Tura tetteddu-d temlilit taneggarut, ad d-tili donc ass n lǧemɛa ara d-tili temlilit taneggarut d yiwet terbaɛt n Ṭṭurk i d wara d-tili. Surfet-iyi, ad d-refdeɣ l'affiche-nni. Donc, niqal ad turar contre yiwet terbaɛt n Qatar. Finalement, ad turar, niqal ad turar d Lbidaɛ. Umbeɛd n Qatar, taggara ad d-tili ass n lǧemɛa, donc, 30 ɣuct, dima ɣef 3 n tmeddit, l'horaire n Ṭṭurk, neɣ l'horaire n Lezzayer, l'horaire ɣef 3 n tmeddit ɣur-neɣ dakini, dihina ad yili d 5, il y a un décalage de 2 heures, ad d-tili contre timlilit Gaziantep FK. Iḍelli ɣelṭeɣ-d i d-icebba Rebbi di terbaɛt akini, nniɣ-d zeɛma ass akini ara tt-urarent, finalement ass n 30 akini ara urarent. Donc d yiwet terbaɛt la première division, ad urarent deg umkan iwumi qqaren Centre des équipes nationales turques à Istanbul. C'est le dernier match uqbel, bien sûr, uqbel ad d-tekcem terbaɛt n la JSK, ad ifak le stage-is, akken teẓram, dihina, amek i s-qqaren, di tmurt n Ṭṭurk. Yeffeɣ-d akkagi di teswiɛt akkin waḥed n 15 dqayeq imi bdiɣ akkagi le direct akini. Yeffeɣ-d, amek i s-qqaren, yiwen, surfet-iyi, yeffeɣ-d un peu plus de précision ɣef temlilit n wass-akini. Ad nseyyi ad nwali d acu i d-tenna la JSK, ad tt-id-nesɛeddi akka en direct dɣa. Surfet-iyi dqiqa, ad nessali, voilà. Ad nessali d acu i d-tewwi la JSK ɣef temlilit akini. Ad t-id-nwali akkagi, d akini. Surfet-iyi dqiqa kan, d acu i d-tenna terbaɛt n la JSK. C'est wi d-yettceyyiɛen les messages, c'est pas le moment ay d-tceyyiɛeḍ les messages, anwa waki. Voilà. Donc, voilà, Les Échos de Kartep. Kartep, akken i t-id-tewwi en direct akkagi la JSK di la page Facebook-ines, nnan-d belli la troisième rencontre amicale i d-yellan ass-akini gar terbaɛt les Canaries akk di deg wakal n Ṭṭurk, face à l'équipe émiratie Al Dhaid SC. Berkane Boualia et Boualia ont signé la victoire des jaunes et verts sur un score de 3 buts à 1. Nenna-t-id waki, bien sûr. Chekkal a manqué un penalty à la 57e minute. Son tir a été renvoyé par le poteau. Voilà, atan ihi takurt ur neẓri ara, Chekkal yerraṭi penalty. Les changements i d-yellan, donc deg uḥric wis sin, yekcem-d Berkane, Ɛeǧǧuṭ, Boualia, Laḥmari, Boualia, Dris, Ben Dawid, Ɛemric akked Ben Rabeḥ. I lweqt ideg yeffeɣ Ouattara, Chekkal, Axrib, Reǧem, Kanuti, Mɛemmri, Ṣṣar akked Neccaṭ akked Merbeḥ. Voilà d acu i d-tenna la page Facebook n la JSK. Ad nkemmel d acu i d-nnan akka dakini. Nnan-d diɣenni, nnan-d d ayen i wen-id-wwiɣ déjà uqbel, six réalisations, donc setta les buts i d-tewwi terbaɛt i les trois premiers matchs amicaux yakini, tous signés par les attaquants Akhrib, Rejem, Lahmari, Berkane, Boualia, Boualia. La défaite, quant à elle, a concédé trois buts. La prochaine et ultime rencontre amicale de ce stage aura lieu ce vendredi face au Gaziantep FK à 17 heures, 15 heures heure algérienne, au centre des équipes nationales turques à Istanbul. Pratiquement d acu i wen-id-nniɣ akkit uqbel i d-yeffɣen akkagi, i d-kemmlen fell-as terbaɛt n la JSK di le message akini i d-tessufeɣ. Donc voilà, d acu, tura ad nɛeddi, peut-être, ad nɛeddi ɣer les infos spéciales un petit peu. Tarbaɛt n Uqbu dinna di Tunes, malheureusement texṣer, voilà, tarbaɛt n Uqbu, ad kan ad tt-id-ssaliɣ akkagi, xaṭer dinna niqal yeffeɣ-d d. Voilà, l'Olympique n Uqbu. L'Olympique n Uqbu ixesren sin yiswiyen ɣer yiwen zdat terbaɛt l'USMA dinna di Tabarka, i le complexe sportif La Cigale n Tabarka, dinna i yuraren terbaɛt n Uqbu akked l'USMA, ttheggint ula d nutenti dinna tilɣuɣa. Texṣer niqal terbeḥ terbaɛt n Uqbu yiwen yiswi ɣer ulac deg uḥric amenzu, d l'Olympique n Uqbu i irebḥen. Taggara deg uḥric wis sin, l'USMA tewwi-d sin yiswiyen, yiwen sur penalty, ma d wayeḍ tewwi-t-id l'USMA di dqiqa, neɣ i sin sur penalty, hein. Donc, ɛla ḥsab akken i t-id-wwin i la page officielle l'Olympique n Uqbu, nnan-d i sin les buts sur penalty. Donc le deuxième tewwi-t-id l'USMA di dqiqa tis 102, 102e minute, yeɛjeb-as, c'est-à-dire yerna-yasen 12 dqayeq, 12 dqayeq bac terbeḥ l'USMA sin yiswiyen ɣer yiwen. Alors, bienvenue pour l'Olympique Aqbu di, amek i s-qqaren, di la Ligue 1. Atta ddeɛwa, attention, c'est pas kif kif comme ayen i tjerreb di la Ligue 2 akked interrégion, et cetera. Asali wis sin i bɣiɣ ad d-awiɣ ɣef yiwen umyurar aqdim n la JSK, wakini d Rezqi Ḥemrun, Rezqi Ḥemrun, oui, Rezqi Ḥemrun, surfet-iyi kan ad kurijiɣ kan isem-is dakini. Rezqi Ḥemrun, yestenyan dayen, qualifié au niveau du CRB. Donc, Rezqi Ḥemrun yellan di la JSK, qualifié au CRB pour 2 ans, yestenya leɛqed n sin iseggasen. Dinna aṭas n wid i yeqqaren acu ur d-yerzi ara la JSK. Apparemment, ur t-contactin ara, même pas bac ad t-id-awin. Donc, c'est normal. Yella di Maṣer, yurar dinna, isellek iman-is dinna, tura yeqqel-d ar tmurt n Lezzayer, beɛd tcontacti-t CRB, atan tewwi-t-id. Netta i d-yewwin awal akkagi di la page officielle, netta i d-ipartajin ɛla kulli ḥal, takini di la page n CRB i d-wwin akkagi, donc c'est officiel. Welcome to the team, Rezqi Ḥemrun, c'est le CRB i t-id-yanonsin. Donc, dayen ad yurar tilɣuɣa useggas akini di CRB. Akken teẓram, c'est pas le premier joueur i yerzan ar CRB ar dakini. Yella Ayt Ɛebdeslam Ḥmed, yella niqal i la JSK, iruḥ ar CRB. Tura atan waqila au niveau du PAC. Aṭas n yimyuraren nniḍen iɛeddan di la JSK, ruḥen ar wanda nniḍen. Ad ten-iɛin Rebbi, voilà, ad ten-iwefeq Rebbi akkit, les joueurs, ladɣa wid d-ikkan di la JSK. Voilà d acu ara wen-id-awiɣ, niqal ad wen-id-sɛeddiɣ yiwen, niqal ad wen-id-sɛeddiɣ awal i d-yewwi yiwen, amek i s-qqaren, ẓriɣ ara ma zemreɣ ad t-id-awiɣ, ma t-id-nesɛeddi une deuxième fois, ad t-id-nesɛeddi, pourquoi pas. Wagi d Crif, lǧemɛa n Ssariǧ, i d-isawlen zgelli, xas xedmeɣ-d une vidéo à part ɣef wayen i d-yenna, ad s-id-teslem d acu i d-yenna Crif, donc, lǧemɛa n Ssariǧ, c'est un supporter n la JSK, yewwi-d awal ɣef wayen yettwali la JSK tura. Ad nesɛeddi l'enregistrement akini, ma tebɣam ad t-id-twalim, atan ɣur-wen. Voilà, ǧǧut-iyi kan dqiqa ad ssaliɣ, ad ḥebseɣ tamezwarut s ṣṣut akini. Voilà. Voilà, voilà. Ça arrive. Ça vient, ça vient. Voilà, ad wen-t-id-sɛeddiɣ, donc, d acu i d-yenna Crif, yessawel-d s tilifun, on l'a enregistré ar Viber 07 72 13 80 88. Nenregistré-d, yenna-d ṛṛay-is ɣef terbaɛt n la JSK ar ɣer wanda tewweḍ. Slewt-as-id, tanemmirt. Akini, les recrutements i texdem la JSK, d acu i twalaḍ deg-sen? Parfois, on peut pas, on n'est pas technicien pour donner un avis vraiment précis. Mais on espère, voilà, on espère que ça va s'améliorer. Inchallah. Mais il faut les laisser quand même un travail de long terme. Absolument. Ça veut dire que faut pas mettre trop de pression. Oui. Ça vient pas d'un jour au lendemain, une grande équipe, malgré les grands joueurs, hein. Oui, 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 absolument. C'est le travail qui compte. Absolument, il faut du temps. Il faut la stabilité. Il faut de la stabilité. Voilà. Oui, oui. Un style de jeu, tu travailles à l'entraînement. Oui. Il faut avoir tous les ingrédients. Absolument. Faut avoir le public qui va le supporter. Il faut pas mettre la pression négative sur les joueurs. Oui. Surtout, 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 moi j'insiste sur ce point. Oui. Il a quand même les supporters, quand ils arrivent au stade, qui se comportent exemplairement. Ils supportent. Et ils encouragent. Absolument. Ne pas décourager en les insultant, en leur manquant de respect. Absolument. À mon avis, il faut dépasser ce stade Absolument. de mal comportement. De mauvais comportement. Oui, c'est ça, هذه une défaite ولا حاجة. أخويا، ما قيم يخمم يا خير. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Absolument. L'entraîneur, le football, c'est pas une science exacte. Rebḥen, xesren. Il y a des joueurs qui, des équipes qui jouent vraiment tout le match, de bout en bout, et à la fin, c'est pas Oui, oui. Mais nniɣ-as quand même, diɣenni, yecba-d Rebbi, il est temps. Nniɣ-as, a Crif, yecba-d Rebbi, nniɣ-as, c'est le moment quand même, Ben Chixa ad d-yessali akka une forme d'équipe type. Umbeɛd fell-as ara yettruli akka ciṭuḥ. Hein? C'est un bon technicien, Ben Chixa Abdelhak. Oui, oui. C'est un gars qui connaît son métier. Là où il passe, il a sa main. Sauf que, mais là, il y a des gens qui l'embêtent. Oui. À mon avis, il va pas accepter ça. Ur iqebbel ara, il est strict. Ah, ouais, ouais. C'est un type, amek ad d-iniɣ akkenni, Il a des principes. Ça a des principes. Absolument. Ça a des principes, am nekkni nesɛa les principes. Ilaq ara ad teččeḍ ɣer leḥdada-w, ilaq ara ad naẓ ɣer leḥdada-k. Absolument. Tu vois ce que je veux dire? Absolument. D awal lɛali. Mais les jeunes-agi n tura, ur ẓriɣ ara. Ah, non, non, je sais pas, je comprends. C'est une autre génération. Oui. Je sais pas. Tecfiḍ nekkni nettruḥu ɣer lestad, il y a respect, il y a, ur nezmir ara ad d-nini yir awal, ur nezmir ara nesseɛyib. Tura, Oui, non. Tura ad yili yiwen ad yexdem, ad yili lḥaǧa, il va manquer de respect à l'arbitre, lḥaǧa. Il y a les supporters, c'est une... Absolument. Là, Absolument. Non, non, faut pas faire ça. Ibeddel lǧil, ibeddel lqum. Akka, ce qu'on appelle les brebis galeuses. Oui, oui. Parmi les supporters. Ad yili yiwen ad yerfu, comme Bouiche. Ad t-id-kkreɣ s lxir. Oui, oui. Donc, yesɛa anda ulac pendant le match, sans exagérer, hein, une centaine d'occasions. Oui. La JSK, deg Tizi Ouzou, tleɛɛeb deg le côté de l'équipe adverse. Absolument. Les équipes ttruḥunt ar dagi ar Tizi Ouzou pour ne pas perdre 4-0. Absolument. Win ixesren, Win ixesren, le système de jeu, iban, il touche le balle. Alma ssawalen i Bouiche, arwaḥ ad tmarkiḍ. Absolument. Ad tekker arma d-yenna, ad tt-tiri ad tewwet ɣer berra. Oui. Je me souviens bien des actions qui... Mais ad d-marki si tlata dans le match, il les marque. Absolument. Eh oui. Parce qu'il y a un style de jeu. D'ailleurs, c'est rare quand il parle de résultat d'avant, avec quelle musique ils vont nous faire danser. Mais tella la stabilité, yeɛni, il y a plusieurs stabilités. Tella la stabilité des joueurs à leur poste. Zman, ad nessen un joueur, il est avant-centre, c'est avant-centre, ur yelɛeb ara anda nniḍen. Nessen un milieu de terrain, c'est un milieu de terrain. Paris, le 8, c'est le 8. Ɛennan, c'est le 6, c'est le 6. L'équipe, ça demi à droite, ça, voilà. Soit Tarmoul, soit Paris, il est ancien, après, il a Abdeslam. Absolument. Mais une fois yesɛa le poste-ines, d winna, d winna tout, une fois yesɛa le poste-nni, c'est toute sa carrière. Voilà, l'équipe-nni, c'est dans la tête. Elle a joué pendant 5-6 ans d'affilée. Absolument. C'est le numéro 5, c'est le 5, c'est toujours le 5. C'est le pivot. Aïboud, c'est le pivot. Ah ouais, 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 c'est du professionnalisme au sens propre du terme. Absolument. Et les supporters sont professionnels aussi. Avant l'heure, c'est des professionnels avant l'heure. Avant l'heure, ouais. Absolument. Belḥsen, ad t-id-yekker Rebbi s lxir. Oui, oui. Yenna-k, yiwen ubrid, wwḍeɣ-d à les entraînements un peu en retard. Alors, tella akken grippe, après, tḥuza akk les joueurs. Alors, n'importe quoi, yenna-yas, Stéphane, yenna-yas, je peux pas jouer, j'ai la grippe, yenna-yas, tura. Dagi, Yenna-k, tu mets en tenue. Iruḥ, après, netta-agi, yenna-as, je peux pas, il fait froid, yenna-as, aǧǧa-kem, neɣ acu. Yewwi-t ar les vestiaires, douche froide. Voilà. Dagi d aruḥ, yenna-as, douche froide. Ixdem la douche froide, 5 minutes après, yuɣal iṣubb la température, yuɣal en forme, yentraîne akk les joueurs. Voilà. Eh oui. Anwa joueur i k-iqbel ad yetteffeɣ akk uxxam? Ah oui. Eh oui, lweqt-nni. Ad d-yekka, tura qabel-it. Absolument. Juridiquement, iɣelli. Absolument. Lweqt-nni, amek i tleḥḥunt tlufa zik, tura c'est différent. Tura akk, tura ils se sentent akk des vedettes, il faut pas trop les froisser, il faut akka, il faut, bah oui, c'est différent. Tura, ce qui se passe. Ce qui se passe actuellement. Iṣurdiyen ur sɛin ara. Ils promettent des sommes à 300 millions, 400 millions aux joueurs, oui, alors qu'on ne peut pas le payer dans ce pays-là. Oui. Xedmen des fausses promesses, ils ne les tiennent pas. Après, joueur ad iruḥ ad CNRL, CNRL. Commission nationale de règlement des litiges. De litiges, voilà. En conciliation de Qu'est-ce que c'est? Alors, après, c'est le club qui va être endetté. Absolument. Et c'est pas bon ça, la mauvaise gestion financière, bien sûr, c'est pas. Espérons que ça va évoluer, aseggas-akini. Espérons aseggas-akini ad xedmen quelque chose lɛali. Voilà. Il faut construire sur une bonne base. Oui. Akka, tanemmirt, tanemmirt a Crif. Tanemmirt-ik. Ah, d'accord, ṣaḥa, merci. Aya, bqa ɛla xir. Aya, bslama, ṣaḥa, bqa ɛla xir. Ṣaḥa, bslama. Tanemmirt i Crif ihi, i d-yeqqimen yid-neɣ akkagi, i d-yewwin awal ɣef terbaɛt n la JSK, amek i tt-yettwali. Voilà, donc, ula d kunwi tzemrem ad d-tikim, mazal aql-i direct, ma tebɣam ad d-tawim awal, siwlewt-d akkagi, ur ttɛeṭṭilet ara kan, s Viber ar 07 72 13 80 88. Ini-d d acu i tettwalim di terbaɛt n la JSK. Mulac, azekka tzemrem ad d-tessiwlem melmi tebɣam ad d-tessiwlem, ad ken-nenregistré, ad ken-id-nesɛeddi, ad d-tinim ṛṛay-nwen akkit deg wayen yeɛnan tarbaɛt n la JSK, ladɣa tamsalt n unnar, Ḥusin Ayt Ḥmed, amek i tettwalim ad d-yili? Est-ce que tumnem akka la JSK ad turar deg-s? Nekk icba-d Rebbi, c'est pas encore prêt, les choses ne sont pas prêtes. Icba-d Rebbi am créer un office ara t-ijiren, ad d-ilin des recrutements n wid ara t-isselḥun, et cetera, et cetera. Umbeɛd la JSK, bien sûr, ad tesɛu la priorité ɣur-s, meɛna bac ad tesɛu la priorité deg-s, bac ad turar deg-s, y a pas de problème. Mais bac ad tjiri la SSPA la JSK, icba-d Rebbi mazal mačči d lweqt, axaṭer akken teẓram, la SSPA, c'est une société, elle est cwiya publique, cwiya privée, il y a des actionnaires particuliers yettikin di la SSPA. Donc, llan les actionnaires-nni, ad yeṣɛeb i ddula ad tefk annar ad tjiri la SSPA. Xaṭer, il y a une question de locaux, il y a une question de aṭas n leḥwayeǧ, mačči d ayen ara nezmer ad t-nessefhem akka tura. Ar d-nuɣal ɣur-s ar zdat avec plus de détails, ad d-nawi fell-as. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, asawaḍ ɣur-wen, mulac, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ur ken-id-mlileɣ i tedwilin i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat, ur tettut ara, abonnez-vous, xedmut j'aime, partagez la vidéo, pourquoi pas. U diɣenni, amek i qqaren, Ilaq ad teẓrem belli nekkni nettawi-d isallen ɣef aṭas n leḥwayeǧ, nettawi-d ɣef lemtul, nettawi-d tiqsiḍin, nettawi-d, nḥekku-d timɛayin, nettawi-d les blagues, tiswiɛin, donc aṭas n leḥwayeǧ i yettilin di Kabylie News Télévision. Mazal ad nrelansi septembre d asawen, ussan-agi yeḥma lḥal, c'est difficile de se déplacer, mais ad d-yaweḍ septembre d asawen, ad nizmir ad ndéplacer, ad d-nettawi des entretiens, ad d-nettawi aṭas n leḥwayeǧ. Qqimet branchés di Kabylie News Télévision, abonnez-vous, partagez les vidéos-ines, anda tzemrem ad teẓrem d acu akkit leqdicat i d-nettawi. Tanemmirt-nwen, ar tufat.